Nanglitum aphan isi help nangchohangji pu, help abangke isi number nanglitum nephan nang collect ra nangpitha pu. Komat a-number lo pulote, Tapat arong along achu he nanglitum arjulonglo mena la Assam Meghalaya border dispute along itum chinghon late Orville Timung. Late pusi pu nangkokpo, late Orville Timung ta chevoidunji nanglitum chinilo mena dei, lasi haladak Orville Timung alangli ahem a-family member a-number nephan nang collect ra mane nangpithekji, haladak pen jongsi nephan mane nanglangbom pulote mate nanglangle pusita ne nanglitum video aphan share lo pulote theklongji, I'm sure. Lapen hadak pen langbom atum aphan ne ahin pen request abangke a-number nang collect pitha, kali pulote nephan nanglitum phone nangpachingkitha family pen. Lalo pulote ne adhok alam chingkiji, alam abang ne nangchethan le pa, ne tangka rapdunji pusi matha. Athema ne halaso ta dunji pu matha seta due to some circumstances ne hadak palengdun-un-edetlo. Seta cherap aphan mate kerap aphan ke adim along lang unvek nangji pupe mate non along digital era dei, lasi a-GPay number ba mate bank account details la nangchipilo pulote ne dak pen transfer unpo, lasi nephan nangpachingkitha nanglitum, bang jok seta nephan Messenger along message nangtonglo. Anke ne contact aphan bor-ipo. Kalite nanglitum ne contact po, nanglitum a-number nangpilote methang mate contact po. Ne la political intention ba lason pu kali, nanglitum chinilo, ne I'm not a politician dei. Ne political interest pen lahai aphan kali, ne as a humanity dei. Ne mathading family member a-main monit tangka kiri abang jongsi avedetlo pulote apiso asomar abostha henodak titi, anke tangka do-o lason ke kalibon ne chini tengte, anke siksa ko jingke kaprek income source ta ave mati, lasi kesung do tahai, ne asapso bak tangka rapdun unlo pulote adhok kesung pen asapso jok tahai dei, lasi ne ahin pen tangka rapdunji pusi ne matha. Lasi ne pini le he ko nang contact nangulai pitha pusi, mane nangpa-contact tha pusi ne nangchiningrilo he dei. Mane jongsi nanglangbom pu nanglitum laso video aphan share ra nangpachingkitha jatson seta. Lalo pulote ne chingki pen laso aphi ta ne help dun unpo. Ti lapen ne ching isi ne chinghon le he mane jinso memelo mati dei, ahin pen langdam pulote jinso melo dei. Main amonit si avedetlo mate ahem kelang abang avedet pulote dei lake ekdom mathadam pulote ne mathading masi ining dono jin ason masi ne rapdunji pusi matha. Anke Karbi hijan lason kesung along le cherap unde pute mantu si cherapdunpo kalima. Ne lam ningje chot jat chot pente ne abangke action keklem si ning hang dei. Non ta nephan adhok atum akeme nangpu abang de do tahai, akhai nu nangpu abang de do tahai. Pa nangpu atum nangpubompo, buji atum bujipo dei, lasi ne ke lahai kaprek political interest lahai thangta ave. I'm not a politician, nanglitum chinilo ne politician kali. Seta ne un-an ne ahin pen bang jok jarle nangpu seta ne methang akam abang cheklempo. Dei, monit atum me akhai nu nangpudun abang doji. Adhok atum akimi atum ta doji. Akimi si ong-ong he ne chini. Positive mate positive power si kethe mati dei. Lasi ne ahin pen rapdunpo pusi mathalo lapen aru ison alam nanglitum aphan nangchethanpo. Ne income ko-an ma dodo ladak pen penang an a-percentage ke donate ponpo pusi mathalo. Itum monit hejan dei, itum Karbi hejan cherap thekthe, ne lam ningje chot ke ale ave. Itum jongsi rap un thekthe kesung, keduk keboi atum aphan pulote ne own perspective pen dei, ne belief abangke monit aphan jongsi kam vangve dei pulote pilelo. Tangka do jat do pusita lasi ne abang lason ne matha, ne akimi ne akhai nu ne matha, ne methang chichi ne seta ne lasonsi ning hang, lasi non pejo pen kesung kedo atum do-o mati, kesung kepho atum, student atum puno la admission en un-e la ahem duk-o atum mate la admission atangka avivi atum do-o mati lason atum he. Lasi lahai atum aphanta ne non pejo pen donate ponpo pusi mathalo, ne income ko-an ma hadak pen penang an a-percentage ke ne percent he, donate ponpo pusi mathalo, rap ponpo pusi mathalo. Mane admission aphan tangka ave ason dodun mati. Lason atum aphan lapen, ajat sita kesung dodo mati. Mane keso chelang ahut tangka avedet ason atum ta dodo di. Lasi lahai atum aphan ta ne un-an keduk atum aphan sita ladak adhok atum, hor jun aphan, ne chekrong pen lason ta nang try tahai mene sita ne lahai ta langji he. Lasi la ahok hak kesung kepho atum mate tangka lahai problem siksak o atum aphan ne nehin pen ne un-an rap ponpo pusi mathalo. Pejo pen non klem ponpo lahai ta. Anke lason sung o atum mate lahai dodo mati. Charli aphan tangka sung o. Lahai do o mati lason atum pune mate, keso chelang pusita, kaprek prek kesung sita he. Ne un-an rapdunpo pusi mathalo, ne rapdun unlapji pu kali he. Angton aphan rapdun unlap un-edetji pini ta la-an tangka avelang mati sita ne un-an he. Ne un-an pini po pulo rap ponpo pusi mathalo. Lasi, pejo pen pini po ne unte la lahai ta adhok video ta selampo. Athema video selam nangkokji alam abangke ne lahai kerap di, lahai monit aphan kerap, lahai ke donate, lahai, alam ke ne ke thanpo nangne sita non malom ke ese proof ta chibi nangkok ti mati. Kalite, lam ningje chot, klemkledet lason pu abang dokok tahai mene si halahai aphan ta angho kebon aphan, halahai atum aphan angho kedip aphan ta proof nangkok ti mati si. Kerap rap ahut ne asap video ta selam ponpo, selamlo pulote, rat atum ta chinipo di. Kali pulote monit atum kopine ningjelo pulote rat atum kalang ne kali ne lahai mathathe pin pen. Ahok ma la kali ma kalang ma. Mane jongsi, themuchot monit atum, te chethang monit, chethang muchot atum jongsi ningjelo pulote lahai ta ahok tin unlap ti di. Si lason dodo mati. Lake normal lo lason society along nahok ta dodo he. Nahok adim ta India along pede vol nahok ta dodo ason. Lahai ta bujilo lasi. Nangpaklang ponponpo lahai ta di lasi. Pejo pen ne la donation akam, ne ko-an ma income do ladak pen angton pilapji pu kali he. Dak un-an ne pipon ba athema ne methang chesuli aphan nangji mati di. Lasi donate ponpo pusi mathalo. Kesung sung ekdom duk o lahai atum aphan. Ne rap ponpo pusi mathalo. Kali pulote mane, business pangchengji aso sa di. Ason along tangka nangji pusita ne rap ponpo pusi matha pejo pen. Klem o ke un-e mati non mat ke di. Mo ne jongsi la-an sose income tovar dolo, mate la-an sose income dolo pulote la-an sose ne rap ponpo pusi mathalo. Aru ne ke, kaprek ason ningjepo keklem kaprek lason pu kali ne nanglitum theklongji ne thong paklang ponpo. Ong o kom o sita ne rapdun aphansi bor-ipo pusi matha. Anuttin aphan un-edetji pini athema keduk atum dopiklang itum Karbi angbong di, Karbi Anglong det de, angton Karbi atum aphansi pu de ne, along prek prek North East along do itum Karbi atum aphan ta ne un-an he rap ponpo pusi mathalo. Lasi ne, ai Nagaon Karbi le tha, mate ha, Jorhat Karbi tha, mate Tezpur nathu Karbi le lason pu ne lason discriminate ne lason thak ponpe. Sung o atum, mate lason business lahai start atum aso sa he. Ne un-an rapdunpo he. Ne ekdom rap unlap unji pupe athema ongpik atangka amount the udung. Pulote ne methang ko-an ma income dolo ta chelang nangkok mati di. Methang asuli nangji lasi hadak pen thak ponponpo ne un-an he. Piponpo. Ko-an ne pi unji ne chit ne he sita, rap ponponpo pusi mathalo pejo pen. Nanglitum aphan, through this video nanglitum aphan nangchethanlo he di. Ne kematha alam nangchethanlo he. Pejo pen klem ponpo. Maybe, next year along pen. Lapen self reliant aphan ta itum ta matha nangji ason dak he mane. Bang aphan chokha khe pen pini income tovar si selam unji ma itum methang ta. Laso alam ta asapso chematha nangji. Mate income hour sai pi unji ma lahai alam ta matha nangji ne lahai ta. Ne un-an klem ponpo pusi matha non pejo pen he. Mane nanglitum chini ponbompo, nangtheklong ponpo di. Lasi, asapso nangchethanlo. Ne planning lahai. Lasi nanglitum la late Orville Timung ahem, member, family member pen, nangchiningrilo, nanglitum nangpachingki vek tha, haladak pen nanglang atum aphan, si ne request lo, kali ta along aprek atum aphan sitame, nanglitum nanglang bom aphan ne nang request lo, nanglitum laso video aphan nang share pi tha, share lo pulote, haladak arong asor atum theklongpo, theklonglo pulote, doji hadak pen network ta me-o ne chini, athema ne hala incident kedo la border clash do ta ne video selam halaso ta instant nephan itum arong asor lo mate lason pu abang do halaso ta comment nepi abang do. Lasi nanglitum aphan nangchiningrilo haladak halaso arong Tapat pu me arong amen di. Halaso arong pen mane tebok terai atum mate arong asor abang jok sita he. Nephan nangpachingki tha, nephan messenger along nanglitum a-number aleng send ta chok, kalite nanglitum direct nang call ta chok, messenger along nang call ta chok, kecheng nanglitum nangthan he je, ne adak pen Tapat pen. Jat pu nangthan laso aphi ta ne nang call back po kalite number nangpi pulote ne methang call po. Okay, lasi laso video aphan nanglitum un-an nang share pitha, share lo pulote haladak arong asor atum chinipo, laso aphi lote ne rapdun unpo. Ongpikji pi unji pu kali he, ta ne un-an he. Ne ko-an ma un rapdun aphan bor-ipo, lasi nang share pitha laso video. Lasi chetongthu nang next video lo. Kardom.